Нохчийн мотт хьо буьйцуш хезча, суна дагавогӀу сайн да, деда. Нохчийн мотт хьо тесна байча, ойла йо, вац техьа церан да а, деда. Нохчийн мотт хьо буьйцуш дайша муьлхха а сурт мел чӀогӀа лора та. Ойла кхоьссина тӀулг санна ца туьгура сан юхаерза. Нохчийн мотт хьо буьйцуш хезча, суна дагавогӀу сайн да, деда. Хьо гӀелбелла соьцуш байча, хала ду-кх оцу дай тӀаьхье леш ла. Нохчийн мотт хьо иштта байча, герга ма ду тхан тӀам дай гӀиллакхаш да. И гӀуллакх коьрто ца лайча, нийят хуьлу сан хьоьца вала, ва. Оцу дешнийн автор, Россин Федерацин яздархойн союзан декъашхо, Россин Федерацин журналистийн союзан декъашхо, яздархо, журналист Банжаев Аьрзу ву вай долуш тахана хьошалгӀа веана. Марша вогӀийла хьо, Аьрзу. Аьрзу, тхан хьоьга хьалхара хаттар иштта ду. Литературе а, йозане а хьан безам муха а, маца а кхолабелира, ткъа и литература а, йоза а хьайн дахаран некъ бина и дӀабахьа сацам маца хилира хьан? Дела, даимана суна дагавогӀучу хенахь дуьйна, даим карахь книга йолуш ву со, хьалха Ӏийна ду тхо. ТӀаккха аса даимана йо дуьйцу иза, и тхан деден-ваша волчехь библиотека яра. ТӀаккха совет Ӏедал доха а доьхна, уьш охьабаханера, тӀаккха и книгаш цара сан берен тхо тӀе хьалаяьккхинера. ТӀаккха оцу юьртахь аша цхьа хӀинца охьанехьа сан телевизор хӀума хила ма ца хилар, хилча лаца а ца лацара лаьмнашкахь. ТӀаккха сан радио хилара, схьаийша даим книгаш ешара аса. Тхов тӀе хӀугӀурш книгаш хьа а оьцуш, дерриг и книгаш еш ваьллера со нохчийн маттахь ерш. А оьрсийн маттахь яра, сайн ца хаьара, хьа а оьцу, еш ваьллачул тӀаьхьа еша книга йоцуш, суьрташка а хьоьжуш Ӏара со. Юха цул тӀаьхьа, аса тхан юьртахь марехь яра Куьршлара. Гергарлонахь вара и стаг, иштта цуьнгахь марехь йолу, иштта библиотекарь яра оцу Куьршлахь. И балха воьдучу хенахь цунна тӀаьхьа хӀоттий, эцци а ведий, жима вара со, эццера книгаш, книгаш ешара аса, нохчийн маттахь ерш. Юха цул тӀаьхьа, 1997-чу шарахь тхо Илсхан-Юрта кхелхина охьадаьхки. Эцу охьадаьхкича, иштта тхан школехь, со школехь доьшуш волуш, къаьсттина нохчийн мотт, литература хазахеташ вара со. ТӀаккха тхан цхьа хьехархо яра. Цунна иштта чӀогӀа дукха везаш, автор вара Арзанукаев ШайгӀи бохуш. Цуьнан цхьа цикл яра оцу книги тӀехь. ХӀинца массо а класс яра аьлла дага ца догӀу суна, ворхӀалгӀа елахь, иштта дера моьтту суна иза. Со гал ца ваьллехь, доӀа, весет, мохк дигор, иштта яра моьтту суна уьш. Иштта цо гуттар а оцу Арзанукаев ШайгӀи кхолларалле иштта безам бахийтина, школера цӀа веана, со цӀа кхаьччи, цӀахь штам кхоллуш охьавожина Ӏаш цӀахь берш бу, тӀаккха латийна телевизор ю, оцу телевизор чохь вовчу цхьа яздархо вара. ТӀаккха и ши байташ еш ваьлчи, цуьнан кӀант яздина ю аьлла, и жима кӀант ву иза, хьа а валийна, цуьнга байт дешийти кху чохь. Эццехь хаза делла, соьга язлур ма ю бохуш, охьахиъна, эцу хенахь дуьйна язъян гӀерташ. Юха 2006-гӀа шо дара иза, эцу хенахь оцу гӀалахь Пхьармат олуш цхьаьнакхетар дара-кх. Уциев Абу бохуш яздархо вара цигахь. Цо юха меттахӀоттийнера-кх иза дуьххьара-м, Ахмадов Мусас. Дуьххьара-м цо цхьаьна тоьхна хилла иза, юха цул тӀаьхьа юха меттахӀоттийнера-кх иза. Юха иштта, эццуьйг яра со, сан хьешо доттагӀа вара сан, гӀалахь доьшуш вара-кх иза, ЧГО. Юха эццехь жима иштта оцу литературе, цхьа барамаш хӀума бу цигахь, цхьа дозанаш ду, цхьа кепаш ю, иштта уьш йоза а йолаелла, юха, язъян гӀерташ, эцу хенахь дуьйна дӀа иштта зорбане валар нисделла, дуьххьара зорбане валар, бакъдерг дийцича, тӀаьхьо нисделла, сан 2009-чу шарахь бен ца нисделла. Цу хенахь дуьйна иштта, язъеш иштта хьавогӀуш ву. Дала тӀаьхье беркате йойла. Амин. Дела реза хуьлда. Дела реза хуьлда хьуна. КӀеззиг делахь, наггахь хӀинца тхо, хӀинца а нисло, литературе безам болуш долу бераш. Иштта вай долуш тахана леррина веана дешархо ю, цхьаъ нохчийн маттахь байт еш. И иштта, 13-чу гимназера дешархой бу, нохчийн хелхар деш вайна, гайта баьхкина. Ткъа хӀинца вайна гур ду 13-чу гимназин пхоьалгӀачу классан дешархоша вайна деана хелхара а, эшара а совгӀат. Ткъа хӀинца Устрада-ГӀалара кхоалгӀачу школера дешархочо Кайсарова Ясминас вайна дӀайоьшур ю байт. Гадаев Мухьаммад-Салахь. Дайн баьхна латта. ХӀара ду-кх сан хьоме дайн баьхна латта, чехка Терк, токх аре, хьенан рагӀ, лаьмнаш. Ӏуьллу и дегӀана бӀаьргашна аьхна, малх тӀера баржийна къорскуз санна. Имам Шемал сий дина латта, Шерипов шен цӀийца цӀийдина латта. Хийла кӀант хьийзийна, хийла дон цӀийзийна, бӀешерийн баланаш бохийна латта. Хьенан дог деладац хьеначу лаьтто, хьоьжуш а, хьоьжуш а, хьедеш а нохца. Ӏуьйренца ловзадеш, суьйренца довзадеш, эсала и маргӀал цо ластош а мохца. Сийна кӀаш тулгӀе девлла, бай буьйлу зазца, аренаш юттуш ю мангалин оза. РегӀан варш, ломан хьун кегаеш дека, жимчохь ладийгӀина, аз девза хьоза. Жимчохь бӀаьрг биттина, къоначохь хьаьшна, къанвелча тӀехдаьзна къонахийн латта. Хьенан дог деладац хьеречу наха, хьанал куьг кховдийча, хьаналниг датта. Доттур дац хьомсарниг марша хьан, кӀентий, майра дӀахӀиттина мостагӀа човхо. КӀантан дог дахча дан, мостагӀий чахча бан, боккха ницкъ бецахьа, дайн латта йовхо. Иштта ду-кх сан хьоме дайн баьхна латта, чехка Терк, токх аре, хьенан рагӀ, лаьмнаш. Деза и мерза ду, ваха ду атта, къорзакуз санна гу дайн баьхна латта. Аьрзу, нохчийн меттан хьехархой уггар хьалха лазам бу, дайша, наноша, цхьаьна олу вай и дош, наноша дукха хьолахьа, иштта дешархошна цӀера болх белча, иштта и тайпа меттиг нислучу хенахьа, гӀо дан ца хаьа шайна. ТӀаккха иштта олий, юханехьа тхо, болх юха хьакхочу тхуна. ХӀара болх бийр барий, иштта кхочуш бийр барий олий, гергарлонаш тӀехула иштта юханехьа схьакхача бу тхуна болх. ТӀаккха хӀораммо цара олург хӀун ду хьуна аьлча, хӀинца нохчийн мотт хийцина, йоза кеп ю, и нохчийн мотт хӀинца хийцина, цундела ца хаьа. Оха доьшучу хенахь иштта дацара, ткъа хӀинца кхин тайпана ду, берана тхайн доьзална гӀо дан тхуна ца хаьа, хала ду тхуна олий, и тайпахула церан тӀедиллар тхуна цара тхоьга деш долу хаттар, доьхуш долу тхоьгара гӀо. А тхан хаттар иштта ду, оцу йозанца хилла болу хийцамаш уьш муьлхаш бу эр дарий ахь тхоьга? Не тхоьга, а вай дешархошка а, наношка а. ХӀинца и бина болу хийцамаш бац. И хийцамаш бале со школехь волчу хенахь, хӀинца санна и ядуьллуш иштта долуш дара иза. Юха цул тӀаьхьа хийцира иза. Со школехь волчу хенахь цкъа коьрта меженаш предложение кхоъ я бохуш яра, хӀинца шина тӀе яьккхина ма цунна юха иза. Яьккхина. Иштта яра иза. Цигахь бина и хийцам бац, мел кӀезиг хийцам бу хаьий хьуна иза. ЧӀогӀа кӀезиг хийцам бу иза. Я элп ду кхин цхьа ладийна. Кхин цхьа а цигахь дина хӀума дац. ТӀаккха цхьа адам цӀе йоккхучохь, масала, Яхийта бохуш. ЦӀе йоккху Яхийта олуш. Яхийта цӀе йолчу хенахь, ша ма-дарра я Ӏадоьду ахьа, хӀинца уьш стаг вахийта, яхийта боху хан я, хан долуш долчу хенахь, йидуьллу къа иза хьалха. Кхин хӀума доцург ду, и чӀогӀа кӀезиг хӀума ду иза. Цхьаболу нах ахьа ма-баххара, иза ма Ӏилманчашна юкъахь даже хӀинца а къуьйсуш цхьаболчара, иштта хила ца дезара, ва хӀара ду, важа ду бохуш, и къийсам бу. Боккха, доккха хӀума дац, и боккха хийцам бац и бинарг. ТӀаккха хӀинца оцу Ӏилманчаш боху иза, хуучара. ХӀинца эццехь и хьалха яделча, ши хила ма-беза и классе гайтам гайтар дай, дӀанисбелла, профессорша боху иза хӀинца. Со оцу нохчийн меттан институтехь балхахь ву, цара боху иза. ХӀинца дӀанисбелла и мотт иза хьалха яделча. ТӀаккха оцу цхьа нисбан гӀерташ, цхьа хӀуманна тӀе дахка гӀерташ дина хӀума ду иза, цхьа а хӀуьттаренна я хийцо гӀерташ, я вайна цхьа халонаш гӀерташ дина хӀума дац иза. Я цигахь бинарг я боккха хийцам бац. И оццул чӀогӀа вай дийцалла. Дела реза хила, Аьрзу, и дара тхуна хаза лууш хилларг а, и вай наношка а, вай къоме а дӀахазийта лууш хилларг а. РогӀера хаттар иштта ду тхан. Хьехархошна уггар хало маца тӀе Ӏотталуш ю оха и хӀума дийцаре до, тхайн вовшашна юкъахь а и хало йовза-кх тхуна. Иза хӀинца массеран юкъе, вай къоман хало юкъе хьехархой хилла ца Ӏа и, вай бераш, вай дешархой, вай тӀекхуьуш йолу тӀаьхье, къоман чкъор, уьш йозанца гергарло чӀогӀа херделла ду-кх церан. ТӀаккха ткъа литература урок дӀа ца йоьду, цара еша ца ешча. ДӀа ца йоьду и, новкъарло хуьлу цунна эццахь. 40 минот бен хан яц оцу цхьана урокехь хуьлуш ерг. 30-ех дешархо, 30 дешархо сов эккхаш нислуш меттиг кхочу. Ткъа цара ешна, цӀахь белла болу болх ешна уьш схьа ца баьхкича, тхан болх дӀа ца боьду. Эццахь чӀогӀа хало тӀе Ӏоттало тхуна. Цундела иштта цхьа ала хӀума хир дарий техьа, безам кхолла бохург вай къоман тӀе дешархошка, жима безам кхолла, хӀун эр дара ахь цунна? ХӀинца и проблема яц, и книга йоьшуш ца хилар, иза дин дуьнен тӀехь йолу проблема ю иза. Цхьана хан чохь вайна хууш ма-хиллара, СССР йолчу заманахь Россия даиманна хьалхарчу меттехь хилла боху йоьшуш. А тахана тӀаьхьийсинчех цхьаъ йоккхур ю книгаш йоьшуш. Дера йоккху. Иза дерриге хӀума массара а даим дуьйцуш ду иза, телефон, телевизор, тӀаккха хӀара интернет, хӀара хӀуманаш юкъавалар бахьана долуш хилла хӀума ду иза. ТӀаккха вуьшта а дуьххьара книга юкъа яьллачу хенахь, яьллачул тӀаьхьа радио юкъа яьлча, радионо книга юьйшуш яй, тӀаккха радио юкъа яьллачул тӀаьхьа телевизор юкъа яьлча, телевизоро радио юьйшуш яй бохуш, иштта даимана хьадеана хӀума ду хӀара. ТӀаккха хӀинца цунна хӀун дийр дара те аьлча, иза чӀогӀа доккха хаттар ду иза. Цкъа охьа а хиъна цхьаьнга-шинга цунна цхьа сацам бина, хӀара иштта дича хӀара хир ду-кх ала лур доцуш доккха хаттар ду иза. ТӀаккха сайна хетарг эр ду-кх аса. Сайна хетарг аьлча, хӀуманна санна дӀаваха везаш ма вай хьо. Цу хӀуманна санна дӀаваха везаш ву. ХӀинца, масала, таханлера адам даимана оцу телефон чохь, телевизор чохь ду. Яздархо оцу телефон чу, телевизор чу вала веза аьлла хета-кх суна. Оцу чохь нах дӀадохуш ца хилча, оцу чохь бен хьовсуш ца хилча, эццу чу вала веза аьлла хета суна иза. Цундела эццу чу вала гӀерташ цхьацца роликаш ма аса айса йо. Книга йоьшуш стаг воций хууш дай. ТӀаккха и адамана хӀинца и тӀекхуьуш йолчу тӀаьхьенна и книга марзъяр бохург иза чӀогӀа доккха хаттар ду-кх иза. Дела реза хила, Аьрзу, хӀинца оцу агӀор мелла къахьоьгуш бу хьехархой, кӀез-кӀеззиг, а нохчийн меттан хьехархой дукхахберш Баккхий хьехархойн гӀуллакх а, уьш дӀабовлийта а йиш яц, уьш тхан ларбеш бу, уьш боцуш тхан тӀекхуьуш верг, къона хьехархо, воккхачуьнга хоттуш, цара хьоьхуш ца хилча, тхан болх дӀа ца боьду иштта. Ткъа нохчийн меттан хьехархой уьш, воккхачун гуттар а хала ду оцу интернетаца долу хӀума. ХӀинца ас дукха хан йоццуш йолийна и агӀо Инстаграм чохь, Телеграм чохь, и йоьшуш, озе йохуш. Цунах гӀо хилахь, чулацам бовза гӀо хир ду цигахь. Берана чулацам бовза цуьнга ладоьгӀчахьана гӀо хир ду, делахь а шен бӀаьргаца гангуш и йоьшуш санна йозун хатӀ девза хьуна, нийса язда а хаьа хьуна, тӀаккха маттана дешнийн хӀонц шорло хьан, тӀаккха чӀогӀа мехала хӀума дара и ешар. Дала марзбойла и безам цунна агӀор болу вай тӀаьхьенна. ТӀаккха Дала мукъалахь хӀинца и Шелара Минцаев Ӏалви ву моьтту суна, уьш ерриге а озе йохуша, пхоьалгӀа классера хьалаволавелла боху цо ша, элира цо, уьш интернет чохь цуьнан агӀонаш хьаьжча хуур дара. Эцу тӀехь чӀогӀа гӀо хир ду дешархошна ладогӀа. Дешархошна хилла ца Ӏаш, церан наношна. Иштта ма ду. Аьрзу, хӀинцалерчу вай заманахь интернетаца йолчу агӀонна стаг вовза а, хӀума дӀадаржо а ерг маршо ю-кх вайн. Хьалха хилла йолчу хене хьаьжчи, хьалха яздархо велахь, и зорбане яьлла, цуьнан байт и хуьлийла, дийцаро хуьлийла, цуьнан произведени зорбане яьлла, тӀаккха и наха юкъе яьлчи а бен дӀасакхочуш, и яздархой бевзаш ца хилла уьш. Ткъа хӀинца и зорба ца хьехийчи, оцу интернет чу яьккхичхьана, цу чохь чӀогӀа маршо ю вайн стаг и хӀума даржо. Делахь а, и хьалха санна, я оьрсий, я нохчий, и дешан говзанчаш чӀогӀа кӀеззиг бу-кх вайна. Хьалхалерчаьрга хьаьжча, уьш кӀеззиг бу-кх. И стенна тӀедоьгӀна ду те, и бахьана хӀун ду те оцу хӀуманна? ХӀун эр дара ахь цунна? ХӀинца ахь ма-аллара, и интернет хӀума юкъаяьллачул тӀаьхьа и хӀора стаг шаьшшинна редактор ву, шаьшшинна корректор ву, тӀаккха муьлхха хӀума а зорбане яккхало, цуьнга ша издатель ву и стаг. Цундела и яздархой бан боцуш болу нах, цаьрга хӀумаш чукхуьссу, юкъайогӀу, тӀаккха цаьрга а хьожий нахана яздархой иштта бу моьтту массо а. ХӀинца селхана мероприятехь цхьа жюри ву аьлла ву со, кхин цхьа кхо-йиъ ву тхо охьахиъна, конкурс ю-кх иза гӀалахь. Оцу чохь хьабаьхкина долу иза бераш, суна Нохчийчохь хьайна ца вевзаш, воккха жима яздархо ван вац, хӀара ву аьлла, цӀе яьккхича. Хьуна цхьа а мила ву ца хууш волу яздархойн цӀераш йохий байташ йоьшу, тӀаккха цигахь язйина ду, тхан пункташ чу охьаехкина. Оцу текста маьӀна дай, и аьлла. Цунах цхьа мах а дуьллуш бу ахь. А цу йоьшуш йолу байтта цхьа а маьӀна доцуш, и байт язъечу хенахь, цуьнан шен цхьа кепаш ю, цхьа шен басарш хила деза оцу юкъахь, тӀаккха цуьнан цхьа кхетар хила деза, тӀаккха цхьа хӀума дац оцу юкъахь. И бахьана долуш чӀогӀа цхьа хӀинца оьрсийн маттахь аьлча талантливый бераш лахара мах хадабира цара. Хьенан бехк бара, эццехь хьехархой бехк бара аьлла хета суна иза. Мила ву ца хууш волу яздархочун цо байташ елла, и байт яц. Артистизм хуьлу оцу беран. ТӀаккха цхьа, хӀун олу цунах, эмоциональный дац, дӀаешар хуьлу цуьнан. Амма байт ца харжийта. ХӀинца ахь буьйцуш болу яздархой бу аса буьйцуш берш. Интернетаца баржа атта ду боху. Баржа атта ду, тӀаккха уьш яздархой бу моьтту нахана, уьш яздархой бац. ТӀаккха цара оцу нохчийн яздархой статус охьайоккху цара, меттан статус охьайоккху цара. ТӀаккха и чӀогӀа вон хӀума ду. Аса-м хӀума ца боху, дуьнен чохь массанхьа долуш ду иза, Оьрсийчохь ду. Масала, артисташ хуьлу-кх, Ӏедало къобалъе бина а боцуш, шайна ма-хетта иллеш олуш хуьлу, тӀаккха эшарш локхуш хуьлу, массо а тайпана хуьлу, уьш хилар хӀума дац. Но Ӏедална тӀегӀанехь и нах юкъаэца ца безара. ТӀаккха кхечанхьа журналистийн, масала, журналисташ хуьлу, цхьа а язйина статья йоцуш, журналистийн декъаш вай. Оцунна тӀаккха оцу яздархойн, журналистийн статус охьайоккху цо. Дика агӀо хиларе терра атто ю-кх вайн интернет хилар, вовшах дистхила дӀакхача, массо а хӀума, тӀе ца вахча а хьал де хатта, гергарло лело. Муьлхха стаг яздархо хила йиш йолуш ву, муьлхха стаг журналист. Цундела, ахь ма бахара хӀинца, дика агӀо санна, цуьнах долу зуламо юхатухуш нисло-кх вай. Дела. Бакъ ду хьуна, чӀогӀа вон хӀума ду иза. Тидам латто безаш ма ду. Хьаста хаддар и дуьйцуш. Массо а дац яздархо моьтту нахана хьош волчун, яздархо хӀинца яздеш волчун хаьа иза, оцу байта, хӀинца цхьа стагана байт аьлча, дийцар аьлча, дӀаяздичхьана и дийцар ду моьтту, дӀаяздичхьана и байт ю моьтту. Дера яц, яннем, интернет чохь дуккха подписчикаш болуш, язбелла нах болуш, яздархой боцуш, дукха нах бу-кх, поэташ боцуш, шаьш дешнаш язйо олий, иштта дӀасакхуьссий ма хуьлу церан, шаьш дешнаш язъеш ду олий, тӀаккха эццехь дӀа ма воьдий. Хуьлу, ладугӀуш волчун, яздархо моьтту, нахана яздархо моьтту, и поэзи йовзуш волчун, проза йовзуш волчун, цо динарг хӀумма доций хаьа. Ас боху, дукха нах бу-кх, нохчий бу-кх, Ӏаламат дукха тӀеязбелла нах болуш, цара язйина йолу байташ, йовзуш волчун, мах хадо хууш волчун, уьш хӀумма йоцуш. Наха дӀасакхуш уьш цхьа хӀума моьттуш. ХӀинца аса хаийта боху, иза басарш бохам бу. Бу, метафора ца гӀо юкъахь, гипербола ца гӀо юкъахь, эпитет ца гӀо юкъахь, дустар ца гӀо юкъахь. Яздечу хенахь юкъахь хила дезаш ду аса хӀинца, аса иштта и билгал ца даьккхича, делахь, иштта цхьана хӀуманна боху хир ду-кх хӀокхо аьлла, ца хетийта дуьйцуш ду аса, и хӀума кхетий хьо? ХӀокхо просто цаьрга ца безам болуш, иштта цхьана хӀуманна боху хир ду-кх хӀокхо аьлла. Муьлххачо и яздеш болчара, хӀара цо нийса ца боху, хӀара со вай ю алахь, сан гайтахь, яц иза юкъахь хӀумаш. Къамелаш ду уьш ша деш. Бытовой олу-кх верш. Бытовой мотт бу. Цхьа а юкъахь хӀума доцуш. ХӀинца оцунна ахьа ма-баххара, нохчийн литература, аса юха-юха дукха хӀума дуьйцура, иштта мотт йитина-кх. ХӀинца го хьуна аша делла хаттар. ЧӀогӀа шен меттехь догӀуш хаттар ду иза. Даиманна аса цхьана кхечу меттехь дуьйцуш дара иза. Тхо чохь сакъера гулделча, хӀара адам волчу дахча, хӀорш хьабаьхкича, кхечанхьа дӀасадахча, даиманна и дуьйцуш дара. ТӀаккха оцу нехан уьш байташ зорбане яха ца езара хьакъоцучунна. Тахана йоьшуш кӀезиг белахь а, и цхьана а вара, и нахана и цуьнан безам балар иза хета суна дац. Массо а стаг хуург цо яздеш хилчи. ХӀара хӀума доцург ду аьлларан баш, ойла тӀе ца хьовзар боху ахь? Цхьа а шеко яц. 22-3 шо хан йоккхуш язъеш ву, хӀинца Ӏемаш ву-кх. ТӀаккха. Цундела иштта. Чам болу оцу мунах. Зама ю вай. Зама ю-кх вай, хӀара цхьа тамашийна хӀинца ахьа ма-баххара. Ӏама лууш вац, хӀинца цхьа, масала, къовсам хилчи, цхьа тхай вовшахкхетта, тхо долчохь ехархошна юкъахь боху аса школашкахь. Къовсам хилчи, и декъашхой, и юкъа дахачхьана, и бераш а, ас бер аьлчи, берийн бехк ца бо, бераш доцуш йиш яц муххале а тхан. Бераш кегий ду, воккханиг ала боху аса-м ша оцу юкъе вахчахьана, уггар хьалха со али ас. Хьалхара меттиг шен хила еза аьлла хеташ. Хьо и хьажа волавелчи, бахьана хӀун ду те аьлла хьо, и талла волавелчи, тӀаккха кхета хьо. Делахь. Гур и цхьа, и хӀуманна тӀе ца кхуьуш верг, и хӀума ца далуш верг, и ца хууш верг кхулгӀана гуттар чуьра ваьлларг дац. Ва ша зорбане хӀунда ца воккху ахь, ша хеста хӀунда ца во ахь, шех лаьцна хӀунда ца яздо ахь, иштта чуьра ваьлла хьешан дукха вала, даимана и хуьлуш ву. Цхьа кица ду-кх вай къоман, дас хестийна дина хьалха ца баьлла олуш. И санна, цхьа лазаме хаттар дара. Вай къам кхечу къаьмнашна юкъахь хьалха довзар хийрачу къаьмнаш вай хесторца хилла ду. Вай къоман юкъахь кица хир дацара далош ша-шен адамо, шена юххерчо и дас хестийна бохург, шен доьзалехь бохург нисло и вай, аьлла далор ду вай. И адам хесто вай, вовшийн хесто, иштта эццахь лахахь хесто вай дезаш хилча. ХӀинца тхуна, суна а хӀун го, тӀекхуьуш болу кегийрхой вай, божабераш эр ду вай уггар хьалха. И тӀекхуьуш долу кегий бераш дозаллица ду церан къамел. ЧӀогӀа дозалла деш, шен андаллех дозалла деш, цхьаъ чехка воьдуш велахь, оцунах дозалла деш, тӀаккха деша хууш велахь, и дозалла деш. И тамашийна, и хьалха ца хилла йолчу кепара, и кхечу къоман вай хесто дагадаийта вай меттиг буьтуш бац вай хӀинца хьалакхуьучара шаьш шайн хестош. И хӀума ладугӀуш волчунна, хьожуш волчунна, цу балхах кхеташ волчунна, жима воккхачунна чӀогӀа хала ду. Ла, бакъдерг хӀунда ца дийца? Суна чӀогӀа лазаме ю и агӀо. ТӀаккха вай муха девлла те оцу хьоле? Вай нохчий яккхийтина йолуш йолу цӀе цхьаболу наха шайн синош дӀалуш яккхийтина ю. И бахьана долуш нохчийн къам дуьнен чохь девзаш ду, тӀаккха церан цӀарца дӀалелаш ду вай. Мичча меттехьа, дуьнен тӀехьа, мел доккхачу къаьмнашна юкъахьа, даккхийчу къаьмнашна юкъахьа нохчий цӀе яьккхича, хьанна девза вай. Вай мел жима къам ду вай, хӀетте девза вай. Дерриге и нах бахьана долуш ду иза. ТӀаккха тахана, бакъдерг дийцича, вай кегийрхой-м иштта вон бац, суна бакъдерг дийцича. ТӀаьхьарчу ханна мелла вай кегийрхой мелла дегӀала хета, хӀунда аьлча суна дагадогӀуш, маьждигашкахь чӀогӀа кӀезиг нах хилар хьалха. Къаьсттина хьалха могӀа, цхьа могӀа болуш, ши могӀа болуш кхин маьждигехь дукха нах ца хилар. Тахана маьждиг чохь берриге кегийрхой бу-кх, маьждиг дуьззина охьа меттиг йоцуш. ТӀаккха тӀаьхьа-тӀаьхьа Дац, цхьа гӀалат доцуш, цхьа а вац, массо а хӀума нисделла-м хир дац. Делахь вай кегийрхой яра. Суна чӀогӀа дика хета, цхьа дика къахьоьгуш хета, хӀинца сийсара хьоьжуш Ӏаш ву со. Вай нохчийн къам жимма шайна аьтту хиллачул тӀаьхьа довзуьйтур долуш, Ӏаламат чӀогӀа похӀма долуш кегий нах бу вайна. ХӀинца и кинематографи аьлча, со чӀогӀа цецвуьйлуш Ӏа-кх оцу вай кегий наха йохуш йолу и короткометражный, эрсий маттахь аьлча, и кинош, и фильмаш, уьш йохуш, сийсара Ӏийна-кх цецваьлла, со дуьххьара и гинчу хенахь, цхьа Голливудо яьккхина ролик ю моьттуш вара, нохчийн хилла уьш яьккхинарг, аса-м царна хазахеташ чӀогӀа комментарий язйи. Вай нохчий къахьоьгур долуш бу, хӀинца вайна хаьа-кх, ши тӀом дӀа а баьлла, хӀара Нохчийчоь аьтта яра хӀара. Оцу минотана вай мел чӀогӀа даха хевшина. Мичча юьрта гӀо, мел чӀогӀа Ӏаш ду вай, кхечаьрга хьаьжча. Къахьоьгур долуш ду хазна. Цхьа а шеко яц. Ма юха вай хестош ца нисло аьрзу. Иштта долуш ду, цхьа шеко йоцуш, хьо хьаьжча дай. ХӀуманна и болуш ма бара мах хадо беза. Цхьа хӀума ду вай галдаьлла хӀума. Дешар тӀехь дац, жима тӀаьхьа воду вай. А вуьшта къахьоьгур долуш ду вай, тӀаккха хӀинца динца йолу юкъаметтиг иза чӀогӀа тӀаьхьа-тӀаьхьа кегийчара чӀогӀа тайла хета. И чӀогӀа дика хӀума ду, ахь аьлларг, Дела реза хуьлда, маьждиг чохь долу хьал тхуна хуьйла дац, тӀаккха тхайн аьлларг хилча аьлла ас. Тхан эхь ма дацара хьовса. Эццахь иштта алар, иза чӀогӀа мехала хӀума ду, Дела реза хила. И чӀогӀа дика жоп ду. ТӀаккха Дала мукъалахь дикачу агӀонна сатуьйсур ду вай. Шен жимма сонталлица, жималлица, и тайпа хӀума тӀаккха. И долуш хир дац. Дала мукъалахь, жимма баккхийчаьрга ла а дугӀуш, хьехар дечуьнга хьехар хьаоьцуш, иштта вай къоман амал тӀехь чӀагӀлур бу вай кӀентий, Дала мукъалахь. Массо а дика, цхьа массо а къомах вониг ву, диканиг ву. ТӀаккха вай хир бу, вониш хир бу, диканиш хир бу. Делахь вониш кӀезиг бен бац. Дала мукъалахь. Марша вогӀийла. Сан иштта цхьа хаттар дара. ХӀинца школашкахь вайн первый звонок, последний звонок хуьлу-кх вайн. Оцу бераша арадовлуш, оьрсийн маттахь эшарш дӀахӀиттайо-кх, и нохчийн маттахь дуьххьалера горгали аьлла, иштта цхьа а байт яьккхина, цунах илли ала, иштта цхьа и йоккхур яра аьлла, ойла хилий шун, ма чӀогӀа эшар-кх. Вай Марьям Ташаевас локхуш ю тӀаьххьара горгали аьлла. И санна иштта цхьа шовкъе доккхуш, и бераш цхьа, иштта цхьа хаза эшар хир юй техьа вай аьлла, иштта и хаттар дара-кх сан. И хаттар дерриге тхуна догӀуш дац, цхьа ах тхуна догӀуш ду. ХӀунда аьлча байт ю аьлча язйина дай, и тхоьга догӀуш хир дара и хаттар. Вуьшта ахь и эшар юй аьлча, хӀинца Рахаева Мадина бохуш, школехь болх беш йолуш ю-кх и цхьа йишлакхархо. Цуьнан хила езаш ю со гал ца ваьллехь, горгали аьлла. Хьехархошна леррина байт, эшар. Вуьшта байташ-м ма еза горгалех, массо а хӀуманех ю хаьа суна. Де дика хуьлда юха массеран, веана хазахетий, ладогӀа хьоьга, иза товш хетий, хьан дош ала, хьуна хууш хаар тхуна хаа делли. Делахь а сан хаттар цхьа эр ду аса, 20 шо хьалха бохург санна, хьайн язъян, байташ язъян хьо волучу хенахь хьуна хьан чуьрчара эр ду вай, гонахь болчара муха тӀелецара те хьан ойла? Яздархо хила ойла хиллий те цу хенахь? Я хьош бен вацара те хьайга, хӀун дало оцу йозанна тӀехь? Дера жима волуш дуьйна яздархо хила Ӏалашо яра, лууш вара яздархо хила а, спортсмен хила а. Спортсмен хилар цхьа могуш воцуш, иштта ца нисделира сан. Иштта яздан гӀерташ хьан вогӀуш ву, вай, декъаза-м хӀун ду хьуна аьлча, хьан гергарчара я иштта къоман юкъахь, я ахь и хӀума дадина хьо цхьа, хьоьгара далур ду хьуна, хӀара ахь дийр ду хьуна аьлла, хьуна иштта цхьа дог-ойла ойуш хилча-м, вай тӀекхуьучу кхечарна массо а агӀонехь и хӀума да гӀоьртар бара, тӀаккха и синкъоме хир дара. Иштта тхан доьзалехь аса яздечуьнца бала болуш стаг вацара, цхьа иштта къар ца лугуш яра-м сайн дезарна, иштта яздеш хьан веана-кх кху дийне кхаччалц. Амин. Дела реза хуьлда, Дела реза хуьлда. Марша вогӀийла хьо, Эрзо. Иштта хаттар дара-кх сан. Муха кхоллало хьан произведенеш? Мичара оьцу ахь хьоста? Оьрсийн маттахь аьлча, вдохновение эр ду-кх вай. ТӀаккха кхин цхьа хаттар дара цунна тӀаьхье. Хьайн дуьххьарлера произведение эр ду-кх вай, я книга, и зорбане яьлча, я язйина аьлча, хӀун ойла кхоллаелара хьан? Муха хийтара? Ахь делла долу хьалхара хаттар, и массара а даимана луш хаттар ду иза, иза хьоле хьаьжжина хуьлу-кх, хьоьхь долу хьоле хьаьжжина. Хьуна хазахетарца я халахетарца. Дукха хьолахь яздархой цхьа муьлхха кхоллараллин нах, цхьа эмоциональный нах ма хуьлий уьш, цхьа хӀума сиха тӀелоцуш, хазахетар, халахетар. Оцуьнга хьаьжжина хьуна цхьа хӀума хазахетчий язло хьоьга, цхьа хӀума хьуна халахетчий язло хьоьга. Цунах доьзна хуьлу-кх хьан яздар. Ва шолгӀа долу хаттар муха дара те ванах хӀинца? ХӀа? И дуьххьарлера байт, «Даге» аьлла байт яра иза, «Зорбане» аьлла хан боху ас. Язъеш волу кхин хьалхарчу шина цӀераш дага ца йогӀу суна, дуьххьара муха язйина, «Зорбане» аьлла байт дага йогӀу суна. 2008-чу шарахь оцу «Гумс» газете Бархаджиев Хож-Баудига дӀаеллера аса «Зорбане» яккха. ТӀаккха эцу хенахь газеташ ма хиларий базарахь дохкуш Гуьмсехь. ТӀаккха оцу газеташ тӀехь цхьацца передачаш хилар. Тховсара кино хир ю бохуш, кино чӀогӀа хьош ма вай синзи хьалха. ТӀаккха сайн заодно ас кино маца хир ю хьош, и сайн байт ала хьош, цхьана шарахь герга и байташ, газеташ ийци ас, хӀун деш ас тӀехь нислуш вацара со. Ван, ван ала, эхь хета суна, бегӀал ца хета суна, цуьнца байт ала ала. Юха тӀаьхьа дика хан яьлча вахна со газете. ТӀелахь а байт аьлла, цо хьагайти суна и. Со и газеташ эцна цӀа вогӀучу хенахь, сайл воккха поэт дуьнен чу хеташ вацара цхьа а. И яра хийцина дика. ТӀаккха и чӀогӀа со воккха поэт хеташ цӀа веара. Де дика хила, марша вогӀийла, иштта цхьа безамах лаьцна ахь цхьа байт теша луур дара тхуна, чӀогӀа лаьара тхуна, хьан озаца ахь юьйцуш ладогӀа цуьнга. Мегаш хир ду. ХӀара цхьа студенташ болчу кхайкхича, даим цигахь хуьлуш хаттар ду хӀара. Безам лаьцна байт ю яхьа олий тӀаккха. Кхин цхьа байт яра сан, иштта цхьана строфах лаьтташ язйина яра иза, сан даг чохь иккхи ахь аьлла дош, сел чӀогӀа дегӀан пхенаш сийсош. Аса-м цхьана ханна ловр ду и дӀовш, ахь хӀун дера те, даим даг чохь и ловш аьлла. ТӀаккха и, ас и статусе кхоьссинера и ролик. Сих-сиха кегий зудабераш хьаязйо соьга и ролик яйтахь, ас олу, цхьаьннеца дов даьлла шуьца. Шайн дов муца долу хӀоттош язйира статусе. Ой. ХӀинца «Буьйсанна беттазехь» аьлла ю кхара байт. И поэзехь муха ду и, цхьа еза, веза бохуш, и хӀумаш доцуш, цхьа и хьовзийна, иштта олуш, нохчийн гӀиллакхехь товш ду иза, вуьшта литературехь иштта хила дезаш ду-кх иза. Иштта «Буьйсанна беттазехь» аьлла язйина байт ю кхара. Беттаза горгаделла цхьа башха хаза, сан эсехь кхиаеш хьан цӀарах ойла. ДӀадаханарш даг чохь ду даьккхина заза, ас саьрна дӀаелла сайн деган Ӏойла. Хьайн синтем бекъахьа, ахьа а тховса, дог дика буьйса ю кӀаргъелла тӀехьа, вай дуьхьа ца лууш набарна тхьовса, беттаза лаьтташ ду ца долуш дехьа. Дерриге ас лоьру баттаца доькъуш, хӀора а мӀаьрго ша йоккху даго, уьттазза вийна со кху буса воькъуш, дӀадаханарш кийча ду баьрсанна хьаго. Амма сан синтем бац тӀекхочехь хилла, даима санна и толлуш бу ане. Цкъа мукъана ойланехь ца гайта чилла, синтем беш хир яц те рогӀера кхане. Беттаза горгаделла цхьа башха хаза, сан эсехь кхиаеш хьан цӀарах ойла. ДӀадаханарш даг чохь ду даьккхина заза, ас саьрна дӀаелла сайн деган Ӏойла. Дела реза хуьлда. Массарна, массарна. «Дог дохий» ахь йокъан цӀе. ПхьегӀа санна цхьана дог дохий ахь, кӀоршаме дош аьлла. ХӀун синхьаам хили хьуна? Са паргӀатдаьлла хьозанах тӀомам ца дели хьан? Гаьннех хаьдда гӀа санна, дуьненах хаьдда. ХӀинца эхарт ваха дезар ма ду хьан, кешнийн керта боьдуш новкъа ваьлла. Хуур ду-кх тӀаккха хьуна хӀун темаш хуьлу. Ахь дог дохош дош аьллачун хилла цатам лур ма бацара ас, ахь цуьнан дог дохош хьуна хиллачу томах хьан аьлла. ХӀара дика яздина санна йогӀуш ю хьуна, и тхуна хьаяйталахь и байт. ХӀара и цхьа классический байташ олуш хӀума а ду, тӀаккха иштта верлибр жанраш хуьлу тайп-тайпана. ХӀара классический байт яц, хӀара цундела цхьа екар хаза дац, хьа иштта дуьнен тӀехь уггар яьржина жанра лоруш ю хӀара хӀинца. Чулацам чӀогӀа бу цуьнан кӀоргера. Верлибр жанр олуш иштта. ПаргӀатчу кепехь иштта яздинера иза.